Yo tout le monde et salut YouTube. Je sais pas si vous vous souvenez, mais il y a quelques mois j'ai déjà créé une vidéo pour créer ses propres overlays à partir de modèles prédéfinis. Aujourd'hui c'est un tout autre type d'overlay que nous allons créer et il s'adapte parfaitement à vos scènes de jeu et à vos scènes de capture d'écran. Et je précise aussi une chose, on fera ça sur OBS Studio, donc je suis pas sûr que ça soit vraiment possible sur Streamlabs. Désolé pas désolé. Si jamais ça t'intéresse, je fais d'autres tutos en rapport avec le stream sur ma chaîne YouTube, mais aussi sur ma chaîne Twitch pour améliorer mes propres streams. Et en vrai c'est cool. Et je dis ça comme ça, mais si tu veux soutenir mon travail gratuitement, il y a un truc tout con que tu peux faire, c'est regarder la vidéo jusqu'au bout. Et ne pas oublier le petit pouce bleu aussi. Allez, fermons cette parenthèse et go to faire un overlay hyper stylé. Premièrement, choisissez une scène ou créez-en une nouvelle. Ensuite, ajoutez une source capture d'écran ou capture de jeu selon ce que vous voulez partager sur votre stream. À savoir que si vous mettez une capture de jeu, faut que le jeu soit démarré pour que la capture puisse fonctionner. Copiez cette même source en faisant clic droit et collez-la. Attention à bien choisir référence pour ne pas avoir 1 milliard de captures différentes. Oui, je suis marseillais. Puis créez deux groupes différents, un que vous pouvez appeler capture net et l'autre capture floue. Et là vous pouvez glisser une capture dans chacun des groupes. Maintenant ce qu'on voudrait, c'est qu'il y ait une capture plus petite devant la plus grande. Pour ça, prenez votre groupe capture net et maintenez le clic sur les côtés pour modifier sa taille. Réduisez-la jusqu'à que ça vous convienne. Pour la centrer, vous pouvez faire clic droit dessus, transformer, puis centrer verticalement et horizontalement. Trouvez pas qu'il manque une ombre un peu? Ah si, ça va donner un côté plus doux et naturel à votre incrustation. Pour ça, prenez une capture d'écran en plein écran de votre magnifique overlay. Retenez bien le chemin de là où c'est enregistré la capture qui s'affiche en bas à gauche. Allez sur le site Photopea, nouveau projet, mettez votre résolution d'écran, en général c'est 1920 par 1080 et choisissez un fond transparent, puis cliquez sur créer. Cliquez sur fichier, puis ouvrir et allez chercher votre capture d'écran en passant par le chemin qu'OBS vous a affiché. N'hésitez pas à zoomer avec CTRL+ et à utiliser cet outil pour vous déplacer sur l'image. Car maintenant on va utiliser cet outil là et maintenir le clic pour sélectionner la petite capture au pixel près. C'est très important. Sur votre clavier, faites CTRL+C puis CTRL+V pour le copier-coller. Et normalement, si vous êtes encore vivant, vous obtenez un calque qui ressemble à ça. Vous pouvez masquer celui d'en dessous pour mieux y voir. Cliquez une fois sur le nouveau calque pour être sûr de le sélectionner, puis glissez votre souris jusqu'à F. On clique, puis on va aller dans ombre portée. Et là, faites-vous plaisir à régler la tronche de votre ombre. Perso, je laisse l'opacité à 75%, la taille à environ 30 et le reste à 0. Une fois que vous avez terminé votre plus belle ombre, il faut l'enregistrer. Donc fichier, exporter en tant que PNG, vérifiez bien la taille et que le fond soit transparent. Si c'est bon, enregistrez votre création sur votre ordinateur. Maintenant, il faut le faire apparaître. Donc retournez sur OBS, à l'aide du petit plus, ajoutez une source image. Choisissez votre ombre super sexy et cochez décharger l'image au passage. Et vous n'avez plus qu'à la glisser dans le dossier capture net en dessous de la capture. Et enfin, nous voulons rajouter l'élément le plus important, c'est-à-dire le flou d'arrière-plan. Pour ce faire, on va avoir besoin d'un plugin OBS Studio. Donc c'est pour ça que ça ne fonctionne pas sur Streamlabs. Le plugin en question, c'est StreamFX. Ne vous en faites pas, je mettrai le lien en description. Pour le télécharger, on clique sur Go to Download, puis on descend tout en bas. C'est ici qu'on a le plugin et vous cliquez sur celui qui vous intéresse. Mais je vous recommande la version exécutable. Une fois téléchargé, vous le lancez, suivez la manip d'installation et faites bien attention à ce qui s'installe dans votre dossier OBS Studio. Quand l'installation est terminée, redémarrez votre OBS, faites un clic droit sur le groupe Capture Floue, allez dans les filtres et rajoutez celui qui se nomme Blur. Et c'est là que mettre la même source de capture dans deux groupes différents prend tout son sens. Comme ça, il n'y aura qu'une seule capture qui sera floue. Vous pouvez régler ce filtre comme vous le souhaitez, mais je vous conseille de mettre le type sur Gaussian et la taille en pixels au maximum pour qu'on distingue au minimum cette capture. Je vous recommande d'ajouter un filtre correction colorimétrique supplémentaire et baisser un tout petit peu la luminosité. Évidemment, le mieux reste de tester par soi-même, de voir ce qui vous convient. Mais grâce à ça, l'arrière-plan fera un petit peu plus ressortir la capture nette et contrastera mieux si vous voulez mettre d'autres éléments qui feront partie de votre overlay, tels qu'un subgoal ou le nom des derniers follow, donateurs, etc. Dites-moi d'ailleurs si vous voulez un tuto à propos de ça. Ton stream est ready. Bah là, t'as plus besoin de moi, hein, c'est fini. Après, je vais pas t'empêcher de mettre un petit pouce bleu sous cette vidéo, un commentaire sympathique pour me redonner confiance en moi, ou un abonnement qui va faire grandir la chaîne. Et je sais pas si tu l'as remarqué, mais j'essaye de faire en sorte que mes vidéos soient de plus en plus quali. Donc logiquement, elles mettent plus de temps à sortir. Après, si je te manque trop, tu sais, j'ai un TikTok, j'ai un petit Twitch, où je parle de ma passion, le streaming, et aussi un peu de gaming. Donc n'hésite pas à faire un tour par la description. Bah, j'ai rien à dire de plus, donc je te dis à la prochaine, et restez gentils. Bisous. Eric on les graines.